ziyán niki onorár hákikot asé, yían onorár muúntu zanaibálla. Incáallah, añára aró mozid kucíc gorír, onoráre endilla hákikot ókkol aró zanaibálla, aró Arkanor bútore ze hálot niki añárar Rohingya koumor uore solér, iín onoráre buzáibálla. Iín onoráttu zana foribó, iín onoráttu zanon sá, ki Rohingya, 40 lak Rohingyar uore ki hálot iín solér. Incáallah, Arkan Press TV onoráre hámica zibá niki saccai asé, sacca kaháni asé, Arkanor bútottu ibá onoráre pec goríbo. Ar onorálla maha lamba endilla hodún torika, endilla hodún jiníc onoráre, endilla hodún mouka onoráre dibó, ki onorá ítarar modot gorí faro fán, ítarar hóbor giri gorí faro fán. Aijja ze niki Arkanor mazé mosót zoli giyé goi, iskul nái, añárar Rohingya fuaindór elómor ki hálot onorá yían bicí bála gorí buzí faro. Hás gorí IDP kemot, zará niki nizor decót táiyoré uggwá rifuji cókkolor mazé gór bari eri diyóre kemor mazé táa forer, tambut táa forer. Hodara, mododor mustahik, iín onorár awazor mustahik, iín onorár ekka sai dekí, ze dun 40 lak Rohingya bútore bare asé, ítarare modot goríba buli añí acá gorír, añí rikuwest gorír, tarár zindigi hondilla solér. Zedún niki IDP kem asé, onorá dehór zendilla niki kem ókkol, iín ekkán kunattú vidiyo gorá giyé de. Taban hodún endilla registered kem ókkol asé, registered kem ókkol asé, iín onorá ziín dehór iín unregistered kem ókkol, zarár eçe honó imdad nái. Honikka imdad ó node, ar na to honó dhaktor asé, na honó wasail asé. Iín endilla zaga ziín niki register sára, hár ekkán farattú hát tanac tuan farar manúic dol óiye de, iín honó, iín ekkabor Sakki farattú dure baáre, ekkabor baáre, ekkabor dorjar hañsa loiyóre tará bocé tái gorér zindigi gorér de yían. Aijja takriban prai 2-3 bosór ór ítara eçe asé. Te hodara onorá ítarar modot goró. Rohingya komiti zibá niki ítarar mododolla tockil gorá giyé, íbar fúañti onorá mucaraka goró, íbar fúañti hár surot, hár dilla onorá modot goríba buli acá gorí. Añí Muhammad Hussain Saki, MD, Arkan.